Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv nkauj muam phooj ywg cov mloog sawv daws dua ib zaug ntxiv thiab nawb. Es zoo siab ntau uas hnub no tau rov qab los ntsib nej nyob rau hauv kuv Dab Neeg ib channel. Es nyob rau hnub me ntawm no ces kuv yuav rov qab los tham thiab piav txuas ntxiv zaj dab neeg Tuam Feej. Es nyob rau Tuam Feej ntu ntawm no los kuj yog ntu plaub kiag lawm thiab, yuav muab tham thiab piav txuas ntxiv rau ntu uas tag los ntawd. Nyob rau ntu ntawm no kuj yog ib ntu uas muab tham tau lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Es yog li ntawd qee koj lub sij hawm los koom thiab mloog thaum pib kom mus txog rau thaum kawg, es koj thiaj li yuav nkag siab. Es ua tsaug ntau. Ces txawm nyob rau lub sij hawm tom qab os, uas nyob rau hauv Tuam Feej lawv lub nroog los los yog hais tias nyob rau hauv Tuam Feej lawv lub zej lub zos, nyob rau hnub thib peb no kiag xwb ces lawv lub koom txoos os twb pib tsa los yog hais tias cov uas tub rog uas yog Laj Lim thiab Laj Xeeb, Tooj Kaim thiab Tooj Xeeb lawv twb npaj yuav los mus sib tawm txav nyob rau hnub thib peb no lawm ntag. Yog li ntawd nyob rau lub caij nyoog los yog hais tias lub sij hawm ntawd xwb, ces koj los yeej tsis ntshai kuv, kuv los yeej tsis ntshai koj, vim koj yeej pom tau hais tias koj los muaj zoo txuj, kuv los muaj zoo ci. Koj ua nyuj tuaj ces kuv ua nees tos xwb lauj. Ces yog li ntawd nyob rau hnub thib peb ntawm no ces yog hnub kawg lawm, ces lub sij hawm no lawv nce tag nrho los rau saum tshav phiaj os. Thaum no ces Tuam Feej ob tug thawj tiv uas yog Laj Lim thiab Laj Xeeb nkawd thiaj li ncaj qha los rau saum tshav phiaj no thiab ncaj nraim mus rau tom uas Tooj Kaim thiab Tooj Xeeb lawv lawm lauj. Ces lub sij hawm no Laj Lim thiaj ncaj nraim los mus rau ntawm uas Tooj Kaim lawm lauj. Ho nyob li ntawd uas Laj Xeeb lawv thiaj li ncaj nraim los mus rau ntawm Tooj Xeeb. Lawv sib tawm tsam nyob rau zaum no no mas lawv lub koom txoos no mas lawv sib tawm tsam ib toj ib los yog hais tias sib ntaus ib toj ib li ntawd xwb na. Ces thaum no Laj Lim ncaj nraim los rau tom Tooj Kaim os, ces Laj Lim thiab Tooj Kaim nkawd thiaj li sib zam zis thiab tuav rawv ib leeg ib rab ntaj ntag. Nyob rau hnub no lawv sib tawm tsam lawv kuj siv ntaj thiab. Ces li ntawd Laj Lim thiab Tooj Kaim nkawd thiaj li npaj zoj zeeg yuav los mus sib tawm tsam lawm lauj. Ces thaum no Laj Lim thiaj hais rau Tooj Kaim hais tias, Tooj Kaim, muaj txuj dab tsi yeej meem ua tuaj, tsis txhob txuag yus cov txuj ntag, yuav thiaj li tsis ua rau yus poob ntsej poob muag. Thaum no Tooj Kaim thiaj hais rau Laj Lim hais tias, Koj los ib yam nkaus thiab. Ces thaum no Tooj Kaim thiab Laj Lim nkawd thiaj li tau thau kiag nkawd ob rab ntaj nrov sib seeb thiab nrhia nrov fij fwj los mus sib tsuav xwb lauj. Thaum nkawd tau thau nkawd ob rab ntaj los mus sib tsuav sib tham nrov nrib nreeb rau qhov ub qhov no lawm ces thaum no nyob rau ntawm uas Laj Xeeb thiab Tooj Xeeb nkawd los ua li cas twb thau kiag nkawd ob rab ntaj nrov sib seeb tau los mus sib tawm tsam lawm thiab lauj. Ces lub sij hawm no lawv sib tawm tsam muaj li 20 nkauj ntag los yeej tsis muaj tus yeej tus swb li ntag, txuj ci sib nrawg nroos xwb lauj. Ces thaum no nyob rau ntawm uas Laj Lim thiab Tooj Kaim nkawd lauj, ces Laj Lim thiaj li tau dhia tom no los mus tsuav nws rab ntaj nrov fwj tuaj mus rau tom Tooj Kaim lauj. Thaum no ces Tooj Kaim thiaj li tau pliab qis zog. Thaum no ces ua rau Laj Lim rab ntaj nrov fwj dhau plaws rau sab tod, Laj Lim thiaj li tig kiag sab tod los mus ntaus kiag nws lub xib teg nrov fwj tod tuaj mus lauj. Thaum no ces nrov phooj ua rau Tooj Kaim ces rov quas nris rau sab tod, Tooj Kaim rab ntaj poob nrov nrib nreeb rau hauv av lawm ntag. Thaum no ces Laj Lim nrhia ceev heev tau los mus ncaws tib teg nrov phooj rau ntawm uas Tooj Kaim hauv siab, ua rau Tooj Kaim vau nrov toog rau sab tod. Thaum no ces Tooj Kaim qaug pes coog thiab sawv tsees, ua li cas tam sim no nws pom tau tias ub, tus ntsej muag Laj Lim no txuj ci kuj tsis yog dog dig kiag li thiab los sav. Thaum no ces nyob li ntawm uas Tooj Kaim nws thiaj li tau npaj zoj zeeg thiab ncaj qha mus tsawv nkaus tau nws rab ntaj, ces nws rov qab tsawv nkaus nws rab ntaj nrhia nrov fwj tuaj mus nrog rau Laj Lim sib tawm tsam lawm xwb ntag lauj. Laj Lim thiab Tooj Kaim nkawd sib tawm tsam muaj txuj los yog hais tias siv tag nrho nkawd tej txuj los mus sib tawm tsam yaum uas muaj ceem kawg nkaus li thiab. Ces yog li ntawd sib tawm tsam ib pliag zoj xwb ces ua li cas thaum no Laj Lim thiaj li tau txheev kiag nws ib lub xib teg los yog tias nqus kiag nws lub xib teg ntaus nrov phooj tuaj mus rau tom uas Tooj Kaim lauj. Ces lub sij hawm no Tooj Kaim nws tsis nco qab ceev faj hais tias Laj Lim yuav rov qab ntaus Laj Lim lub xib teg tuaj mus thiab. Thaum no ces ua rau Laj Lim lub xib teg thiaj li ya nrov fwj tuaj mus nrov phooj Tooj Kaim lauj. Ces thaum no ua rau Tooj Kaim rab ntaj poob nthav ho Tooj Kaim sab tes ntawd ces nrov nqawm no na, vim Tooj Kaim sab tes ntawd ces raug lub xib teg no muaj zog heev ua rau Tooj Kaim sab tes ntawd nrov nqawm ua rau Tooj Kaim txhos caug ntua. Ces thaum no Laj Lim thiaj li tau dhia ceev heev mus ti nkaus tod thiab muab rab ntaj twb nkaus. Tooj Kaim caj dab hais tias, Koj ne, zaum no koj hais li cas xwb? Ces thaum no Tooj Kaim raug sab lawm lauj, ces Tooj Kaim thiaj hais rau Laj Lim hais tias, Tam sim no na, tsis tau, tam sim no na kuv ua siab nyoo koj lawm vim hais tias koj muaj txuj heev. Yog li ntawd ces Laj Lim thiaj li tau yeej Tooj Kaim lawm. Tiam sis nyob li ntawm uas Laj Xeeb thiab Tooj Xeeb nkawd tseem sib tawm tsam muaj txuj kawg nkaus li thiab. Tooj Xeeb yog ib tug uas muaj txuj zoo. Yav tag dhau los ntawm Tooj Xeeb uas nws tus toj xeev tau muab Tooj Xeeb xa los mus kawm nyob rau ntawm sab teb chaws Suav uas kawm ntawm cov xib fwb uas lawv muaj txuj ntawd thiab. Ces yog li ntawd lub sij hawm no Tooj Xeeb kuj yog ib tug tib neeg uas muaj txuj siab kawg nkaus li thiab. Thiab tsis tas li ntawd los Tooj Xeeb nws yog ib tug tib neeg uas muaj cov txuj ntsuj uas txawv kawg nkaus, cov txuj ci los yog hais tias cov tes taw ntawd tsis tau muaj leej twg uas txawj dua li. Yog li ntawd lub sij hawm no Laj Xeeb thiab Tooj Xeeb nkawd los sib tawm tsam ces ua rau Laj Xeeb nws thiaj li tsis paub tawm tsam thiab thaiv tsis tau Tooj Xeeb cov tub ntsuj li lauj. Ces yog li ntawd lub sij hawm no Tooj Xeeb nws thiaj li tau ntaus kiag nws ib sab xib teg tom tuaj mus nrov fwj rau tom uas Laj Xeeb tom no xwb lauj. Laj Xeeb los thiaj li nqus kiag nws lub xib teg ntaus nrov fwj tom no los mus, teg nrov phooj qhov xub nrab xwb ces ua rau koj thim ob peb ruam, kuv ces thim ob peb ruam, nyias thaub nyias ib sab ntag. Thaum no ces Tooj Xeeb thiaj li tau txheev kiag txuj ci khawv koob thiab yuj kiag nws rab ntaj nrov fwj tuaj mus rau tom uas Laj Xeeb lawm lauj. Ces yog li ntawd lub sij hawm no ces Laj Xeeb thiaj li tau muab nws rab ntaj los thaiv ces nrov nreeb npleem plaws rab ntaj yuav luag raug Laj Xeeb. Tos nco xwb ua li cas tam sim ntawd Tooj Xeeb twb los ti nkaus ntawm uas Laj Xeeb thiab tsawv nkaus Laj Xeeb lub ntsej tsho nqa hlo thiab xuas nws sab tes xis npuaj nws lub xib teg tod los mus nrov phooj ua rau Laj Xeeb ces vau nrov toog rau av lawm. Tam sim no Laj Xeeb qaug pes coog ntuav ntuav ntshav. Thaum uas Laj Xeeb sawv tsis tau txhij xwb ces ua li cas Tooj Xeeb os twb dhia tod los mus ncaws tib teg nrov phooj ua rau Laj Xeeb lub hauv siab ntawd ces ua rau Laj Xeeb vau nrov toog rau sab tod, qaug pes coog thiab sawv tsees ntuav ntuav ntshav lawm xwb lauj. Ces thaum no Laj Xeeb thiaj li tau swb Tooj Xeeb lawm thiab ntag. Ces yog li ntawd lub sij hawm no ua rau Tuam Feej lawv saib ces Tuam Feej yeej tsis pom qab yuav ua li cas li lawm thiab ntag. Yog li ntawd nyob rau hnub thib peb no ces nyob li ntawd Laj Lim thiab Tooj Kaim ces Laj Lim kuj tau tawm tsam yeej mus lawm. Ho nyob li ntawd Laj Xeeb thiab Tooj Xeeb ces Laj Xeeb swb lawm lauj, ces txhais tau hais tias sib nrog nroog lawm xwb ntag. Yog li ntawd tus toj xeev thiaj li hais tias yog zoo li no lawm no ces tso Laj Lim thiab Tooj Xeeb nkawd los mus sib tawm tsam vim tias Laj Xeeb thiab Tooj Kaim nkawd raug sab lawm. Tiam sis lawv txoj kev cai uas lawv lub koom txoos lawv sib tw nyob rau zaum no ces tsis pub ua li ntawd, tsuas yog hais tias yus ntaus yus khub ntaus ib toj ib xwb na. Ces yog li ntawd thaum no lawv thiaj li tau tsis tau muab Tuam Feej tsa los ua tus tswv nroog uas nyob rau sab teb chaws ntawm no thiab, uas yog sab teb chaws Hmoob. Ho nyob li ntawd Tooj Xeeb thiab Tooj Kaim lawv tog los lawv kuj tsis tau muab lawv tus tswv nroog los yog lawv tus tswv zos ntawd tsa los ua ib tug uas thawj coj loj nyob rau sab teb chaws Hmoob no thiab. Vim yog hais tias tsis tau paub hais tias tus twg yuav yog tus uas muaj txuj zoo dua lauj. Ces yog li ntawd thaum no pab pawg uas yog Tooj Kaim thiab Tooj Xeeb lawv thiaj li tau rov qab los mus tsev lawm lauj. Ces lawv thiaj li tau teem hais tias 15 lub xyoo tom ntej no muaj txoj kev sib tw no ib zaug, mas lawv yuav rov qab tuaj sib tw dua ib zaug ntxiv, seb leej twg yuav yog tus uas muaj yeej tseeb tiag. Tom qab ntawd yog leej twg yog tus uas muaj yeej tseeb tiag lawm, tus ntawd yuav yog ib tug uas los tuav los yog yuav yog ib tug thawj coj uas muaj txuj zoo yuav los tiv thaiv thiab los tuav tag nrho ntawm peb haiv Hmoob uas nyob rau sab teb chaws Hmoob no lauj. Ces thaum no Laj Lim thiaj li mus hais rau Laj Xeeb hais tias tsis ua li cas me kwv, zaum no peb twb tsis tau yog hais tias peb yuav swb lawm thiab, tseem tshuav lwm zaug txhob maj tu siab txhob maj tag kev cia siab. Ces thaum no Tuam Feej thiaj li los rau ntawm Tuam Feej ob tug dab laug uas yog Laj Lim thiab Laj Xeeb hais tias, ob tug dab laug lauj, thov txim thiab tej zaum hais tias lub koom txoos tam sim no ua rau neb raug neb sab lawm, thov txim thiab. Ces thaum no Laj Lim thiab Laj Xeeb nkawd thiaj li txhos caug ntua hais rau Tuam Feej hais tias tsis ua li cas, koj txhob raug los yog tias lub koom txoos tam sim no wb kuj ua tau zoo kawg nkaus li lawm, wb kuj ua kawg lub peev xwm lawm thiab, tab sis peb kuj tsis tau muaj yeej tiam sis tsis ua li cas, tseem tshuav lwm zaug dua. Thaum no Tuam Feej tias tsis ua li cas na, neb kav tsij mus so kuv mam li kom cov uas thawj tub rog lawv thiab cov tib neeg uas cov tub mab tub qhe lawv los saib xyuas neb na. Ces thaum no txiv huab tais uas yog tus tswv zos uas nws muaj ob tug thawj tub rog uas yog nyob rau ntawm pab pawg Tooj Kim thiab Tooj Xeeb lawv thiaj li tau rov qab mus tsev lawm lauj. Ces thaum no nyob li ntawm Tuam Feej os thiaj li tau tso nws cov tub mab tub qhe los mus saib xyuas nws ob tug thawj tub rog uas yog nws ob tug dab laug uas yog Laj Lis thiab Laj Xeeb nkawd zoo kawg nkaus li lawm lauj. Ces yog li ntawd lub sij hawm no Tuam Feej lawv kuj nyob rau hauv lawv lub zej lub zos dua tsis muaj teeb meem, tsis muaj kev phom sij dab tsi li lawm thiab ntag. Ces yog li ntawd lub sij hawm no txawm pib tshwm sim muaj cov Suav thiab. Ces yog li ntawd cov Suav ntawm no txawm pib tuaj ua kev lag luam thiab pib tuaj nkag zom zaws rau peb sab teb chaws Hmoob ntag. Ces thaum uas cov Suav no nrog rau cov uas Fab Kis lawv pib tuaj nkag zom zaws rau sab teb chaws Hmoob no ua ntu zus, tsis hais haiv neeg Suav haiv neeg Fab Kis thiab lwm lwm haiv neeg ces lawv txawm tuaj txog rau sab teb chaws Hmoob no lawm lauj. Ces yog li ntawd thaum ntawd muaj ib tug txiv huab tais uas yog txiv huab tais nyob rau ntawm pab pawg uas yog cov Fab Kis ntawd ntag, los yog txiv huab tais Fab Kis. Tus txiv huab tais Fab Kis ntawd muaj lub npe hu hais tias Laum Tej no na. Tus txiv huab tais Fab Kis uas yog Laum Tej ntawm no no mas nws yog tus txiv huab tais uas muaj meej mom siab heev li. Yog li ntawd txiv huab tais Laum Tej thiaj li tau tuaj txog rau sab teb chaws Hmoob no, kuj pom tau hais tias nyob rau sab teb chaws Hmoob no kuj yog ib sab teb chaws uas tsis vam meej thiab, tiam sis mas niam txiv pej xeem sawv daws nyob tau muaj txoj kev kaj siab thiab tsis tag li ntawd los kuj tsis muaj teeb meem dab tsi li. Yog li ntawd tus txiv huab tais Laum Tej no nws thiaj li tau xav tau ib lub tswv yim hais tias nws yuav muab nyiaj ntiav cov Hmoob no kom cov Hmoob no ua dag ua zog kom ua tau tej txhia laj txhia xwm khoom noj ib puas tsav yam ntawd xa tuaj mus rau tus txiv huab tais Fab Kis uas yog Laum Tej ntawm no. Txiv huab tais Fab Kis uas yog Laum Tej ntawm no no mas nws yog tus tib neeg uas muaj tub ntsuj los yog hais tias yeej muaj txuj thiab, tsis tag li ntawd los nws muaj tub rog coob coob nto phav phav leej xwb na. Ces lub sij hawm no txiv huab tais Laum Tej nws thiaj li tau tso nws cov tub mab tub qhe los yog nws cov thawj tub rog ntawd nqa nyiaj tuaj mus rau cov Hmoob no, kom cov Hmoob no ib lub xyoo twg lawv yuav tsum tau ua kom tau txhia laj txhia xwm thiab tsis tag li ntawd los qoob loo rau txiv huab tais Laum Tej lawm na. Ces txiv huab tais Laum Tej lawv thiaj li tau tuaj ntiav cov Hmoob no lauj. Ces tom qab no lawv ntiav thiab ntiav los mus tau ntau xyoo uas yog plaub tsib lub xyoos tom qab no ces ua li cas txiv huab tais Laum Tej lawv ntiav ces cov Hmoob no kuj ua hauj lwm rau txiv huab tais Laum Tej lawv thiab. Tiam sis tom qab no ces peb cov Hmoob no los kuj sab zuj zus tuaj lawm, ces yog lawv tsis ntiav nyiaj siab no ces peb cov Hmoob lawv yuav tsis kam ua hauj lwm rau txiv huab tais Laum Tej lawv lawm thiab lauj. Ces thaum no txiv huab tais Fab Kis uas yog txiv huab tais Laum Tej lawv thiaj li hais tias lawv mam li nce nyiaj kom siab zog. Tiam sis thaum lawv nce nyiaj siab zog no ces lawv txawm cia li pom tau tias yog tias lawv nce nyiaj siab li no ces nws yuav tsis zoo thiab vim hais tias lawv yuav poob peev heev. Ces li ntawd lub sij hawm no txiv huab tais Laum Tej lawv kuj tsis kam nce li lawm thiab na. Ces thaum no peb cov Hmoob hais tias yog li ntawd ces yog txiv huab tais Laum Tej lawv tsis nce ces lawv yuav tsis ua ntxiv lawm, lawv yuav tsis ua tej qoob tej loo tej txhia laj txhia xwm no ntau ntau xa tuaj mus rau txiv huab tais Laum Tej lawv lawm. Vim tej txhia laj txhia xwm thiab kev ua qoob ua loo ib xyoos no los nws kuj yog hais tias siv sij hawm thiab khwv heev li. Ces thaum no txiv huab tais Laum Tej nws txawm chim siab lauj, ces nws thiaj hais rau nws cov tub rog hais tias kom tuaj qhia kev cai rau cov Hmoob ntawm no ntag. Tiam sis nws muaj ob tug thawj tub rog uas yog ob tug tib neeg uas muaj peev xwm, nkawd thiaj tias txhob ua li ntawd. Vim nyob rau sab teb chaws Hmoob ntawd yog sab teb chaws uas muaj kev khwv noj khwv haus zoo heev li, thiab tsis tas li ntawd los cov Hmoob ntawm no kuj yog ib haiv Hmoob uas zoo, thiab tsis tas li ntawd los yav tag dhau los lawv kuj tau ua ntau tsav ntau yam pab rau peb lawm, ces yog li ntawd peb tsis txhob ua tsim teeb meem rau lawv thiab. Ces lub sij hawm no txiv huab tais Laum Tej los nws kuj mloog nws ob tug thawj tub rog hais thiab na, vim nws ob tug thawj tub rog yog ob tug thawj tub rog uas muaj peev xwm thiab muaj txuj zoo thiab txawj ntse heev li. Ces txiv huab tais Laum Tej nws thiaj li tau hais tias yog li ntawd peb yuav siv lub tswv yim li cas kom cov Hmoob no thiaj li ua los ua hauj lwm rau peb. Ces thaum no, thaum uas txiv huab tais Laum Tej hais li no rau nws ob tug uas tub rog tag ces nws ob tug tub rog ntawd thiaj hais tias tsis nyuaj na, tam sim no peb mus tsa ib tug txiv huab tais vaj Hmoob nyob rau sab teb chaws Hmoob, los yog hais tias peb mus nrhiav kom tau ib tug tswv zos los yog tswv nroog nyob rau sab teb chaws Hmoob uas nws los ua tus coj, ces peb mus teeb tsa koom txoos rau lawv tuaj sib tw. Yog hais tias lub zos los yog tias lub nroog twg sib tw muaj yeej, ces peb tuaj yeem muab peb hub nyiaj peb hub kub rau lub zos ntawd no na. Ces yog li ntawd thaum uas lub zos ntawd muaj yeej lawm ces peb yuav muab lub zos ntawd tus thawj tswv zos tsa los ua ib tug txiv huab tais vaj Hmoob coj tag nrho nyob rau ntawm uas pab pawg Hmoob no thiab. Tiam sis peb yuav tsum tau siv lub sij hawm nws tsis yog sai sai os. Ces thaum no txiv huab tais Laum Tej thiaj hais rau nws ob tug thawj tub rog hais tias zoo kawg. Ces thaum no txiv huab tais Laum Tej thiaj hais tias yog li ntawd peb npaj mus ua txoj hauj lwm tam sim no. Ces tom qab no txiv huab tais Laum Tej nrog rau nws cov thawj tub rog thiab nws ob tug tub rog ntawd lawv thiaj li tau tuaj mus txog rau sab teb chaws Hmoob. Lawv thiaj li tau tuaj mus ceeb los yog lawv thiaj li tau tuaj mus hais rau sab teb chaws Hmoob ntawm no hais tias Tam sim no na peb xav kom uas nej cov Hmoob no kav tsij qhia nej cov mos tub rog uas muaj txuj zoo ib yam li hais tias nej tej zej zog me ces nej yeej muaj uas cov thawj tim uas muaj txuj thim thaiv zej thim thaiv zos thiab. Ces yog li ntawd nej yeej meem qhia txuj rau lawv na. Peb yuav rov qab mus 15 lub xyoo, 15 lub xyoo tom qab uas peb yuav rov qab tuaj ntawd yog hais tias peb tuaj txog ces peb yuav teeb tsa koom txoos uas yam uas loj kawg nkaus, thiab tsis tas li ntawd los 18 tug toj xeem uas nyob rau nej sab teb chaws Hmoob no yuav tsum tuaj kom txhij. Peb yuav muaj kev sib ntaus sib tua kev sib tw. Yog hais tias tus toj xeem twg yog tus toj xeem uas muaj yeej, ces tus ntawd yuav tau yog peb hub nyiaj peb hub kub, thiab tsis tas li ntawd los yuav muab tus ntawd tsa los ua ib tug txiv huab tais vaj Hmoob cawm seej nyob rau nej sab teb chaws Hmoob ntawm no. Vim pom tau hais tias nej cov Hmoob ntawm no los kuj yog ib haiv neeg uas txawj ntse kawg nkaus li thiab. Ces yog li ntawd lub sij hawm no ces Hmoob tseem uas tsis tau muaj txiv huab tais, ces thaum no txiv huab tais Laum Tej lawv ho tuaj teeb tsa thiab muab uas kev cog lus li ntawd rau haiv neeg Hmoob lauj. Ces yog li ntawd lub sij hawm no tom qab os, lub sij hawm dhau los mus zuj zus 15 lub xyoo los txog ntua lawm lauj. Ces yog li ntawd lub sij hawm no Tuam Feej lawm, nyob rau hauv Tuam Feej lawv lub zos no ces kuj yog lub zos uas loj thiab vam meej tuaj mus lawm lauj. Ces thaum no Tuam Feej thiaj li tau los tsim kho nws tej niam txiv laj pej xeem sawv daws thiab tej thawj tim me lawv sawv daws thiab, nrog rau nws ob tug thawj tim los yog nws ob tug tub rog uas yog Laj Xeeb thiab Laj Lim nkawd los kuj tseem nyob rau hauv no thiab. Ces thaum no thaum tom qab uas 15 lub xyoo dhau los ces los txog ntua lub sij hawm uas txiv huab tais Laum Tej lawv teem tseg lawm lauj. Ces txiv huab tais Laum Tej lawv thiaj li tau thauj nyiaj thauj kub thiab tsis tas li ntawd los txiv huab tais Laum Tej lawv thiaj li tau coj tub rog coob kawg nkaus tuaj mus thiab lauj. Ces thaum no txiv huab tais Laum Tej lawv thiaj li tau tuaj mus teeb tsa ib lub koom txoos uas loj kawg nkaus li thiab. Ces yog li ntawd lub koom txoos no yog lub koom txoos uas nws loj koom txoos kev sib tw sib tawm tsam seb leej twg yuav yog tus uas muaj yeej nyob rau zaum no. Yog tus twg muaj yeej tus ntawd yuav yog txiv huab tais vaj Hmoob, thiab tsis tas li ntawd los tseem yuav muab nyiaj muab kub rau thiab tsis tas li ntawd los tseem yuav cob qhia kom ua ib tug txiv huab tais zoo nyob rau sab teb chaws Hmoob ntawm no thiab lauj. Ces lub sij hawm no txiv huab tais Laum Tej lawv thiaj li tau tuaj teeb tsa koom txoos. Ces yog li ntawd 18 tus toj xeem os lawv thiaj li tau coj lawv tej mej zeej sawv daws tuaj txhij vog thiab lauj. Ces txoj kev sib tawm tsam los yog tias txoj kev sib tw nyob rau zaum no, ces lawv yuav sib tw tag nrho yog cuaj hnub cuaj hmo na, mas thiaj li yuav sib tw tag. Tiam sis nyob rau ntawm uas ib lub nroog, ces tsuas ib lub nroog los yog tias ib tug toj xeem ntawd, ces tsuas pub xaiv li ib tug thawj tim los yog hais tias ib tug tub rog los mus sib tawm tsam xwb, tsis pub xaiv coob coob. Yog li ntawd tsuas xaiv tus uas koj ntseeg siab thiab koj xav hais tias nws yuav muaj txuj thiab tsis tag li ntawd los nws yog ib tug tib neeg uas tshwj xeeb thiab tseem ceeb tshaj plaws xwb na. Ces lawv yuav sib tawm tsam ib toj ib thiab, thiab tsis tag li ntawd los xaiv ib lub toj xeem uas yog 18 lub toj xeem no na, ces ib lub xeem ntawd tsuas xaiv ib tug tub rog uas muaj txuj los mus sib tawm tsam xwb. Yog hais tias koj tus yeej no ces yuav muab koj tsa ua txiv huab tais vaj Hmoob nyob rau sab teb chaws Hmoob ntawm no ntag. Ces yog li ntawd lub sij hawm no ces lawv thiaj li tau los mus sib tawm tsam lauj, lawv thiaj li los mus pib kiag vim hais tias lub sij hawm ces nws los txog ze zuj zus lawm xwb. Ces yog li ntawd lawv thiaj li tau pib os, lawv pib thiab pib lauj. Ces thaum no lawv sib tawm tsam los tau xya hnub xya hmo nkaus lauj. Ces thaum no nyob rau ntawd txiv huab tais ces los yog nyob rau ntawm uas pab pawg uas yog thaum ntawd uas Tooj Xeeb thiab Tooj Kaim nkawd, ces thiaj li tso Tooj Xeeb lauj, vim Tooj Xeeb yog ib tug tib neeg uas muaj txuj siab kawg nkaus li. Ho nyob li ntawd Tuam Feej ces nws thiaj li tau tso nws tus dab laug uas yog Laj Lim os. Tiam sis mas lawv muaj ib qho hais tias yog thaum sib tawm tsam es ti nkaus tes ti nkaus taw lawm, es yog hais tias twb xaiv yus tus uas muaj tus yus tus thawj tim uas muaj txuj tshaj plaws los mus tawm tsam, tiam sis yog hais tias tseem tsis yeej thiab no ces xaiv uas tus tib neeg uas nyob rau ntawm pab pawg uas nyob rau ntawm lub toj xeem ntawd na, es yog tias nws muaj tsab peev xwm no los nws los mus tawm tsam ntxiv ua tus uas xa hoos los yog hais tias ua tus thib ob los yeej tau na. Ces yog li ntawd lawv sib tawm tsam los tau xya hnub xya hmo no, ua rau kuj muaj cov zos me ntawd ces uas lawv kuj tau swb pais tag li lawm thiab. Tiam sis tam sim no ces tshuav tag nrho yog rau lub xeem los yog rau lub toj xeem lauj, ces yog tib co uas muaj muaj txuj xwb ntag. Ces yog li ntawd lub sij hawm no ces lawv thiaj li tau sib tawm tsam sib tawm tsam los txog ntua rau lub sij hawm yuav kawg uas tshuav kiag peb lub toj xeem lawm xwb lauj, los yog tshuav kiag peb tug uas muaj txuj tshaj plaws yuav los sib tawm tsam nyob rau zaum no lawm xwb. Ces yog peb tug ntawm no lawv sib tawm tsam, yog tias tus twg yeej, ces lub nroog ntawd los yog tias lub toj xeem ntawd yuav tau ua txiv huab tais vaj Hmoob os. Ces yog li ntawd, tsuas tshuav nyob rau ntawm uas Tooj Xeeb lawv thiab tsis tas li ntawd los tshuav nyob rau ntawm uas Tuam Feej lawv pab uas yog uas Laj Lim lawv lawm xwb na. Thiab tsis tas li ntawd los kuj tshuav nyob rau ntawm ib pab pawg, uas pab pawg ntawd ces kuj yog ib pab uas muaj txuj thiab. Ces yog li ntawd lawv tus mej zeej ntawd lub npe hu hais tias Tooj Pov no na. Ces yog li ntawd Tooj Pov los kuj yog ib tug uas muaj txuj thiab lauj. Ces tam sim no tshuav Tooj Xeeb thiab Tooj Pov thiab Laj Xeeb lawv peb tug ntawm no uas yuav los mus sib tawm tsam xwb ntag. Tiam sis nyob li ntawm uas Tooj Pov yog ib tug tib neeg uas muaj txuj siab heev li, vim yav tag dhau los nws tau kawm txuj ci tiav los ntawm cov xib fwb uas muaj txuj siab thiab tshwj xeeb nws tau mus kawm los ntawm peb tug yawg hauj sam uas muaj txuj siab tshaj plaws nyob rau sab teb chaws uas Hmoob ntawm no thiab lauj. Ces yog li ntawd, lub sij hawm no ces tus xib fwb los yog tus thawj tim uas yog Tooj Pov no mas nws cov txuj siab heev li. Nws ntaus nws cov txuj tuaj mus ces nws ntaus ib nrig xwb na, ces ua rau pob zeb tawg plho. Thiab tsis tas li ntawd los nws nqa rawv ib rab ntaj, rab ntaj ntawd mas hnyav li peb plaub lus, vim rab ntaj ntawd yog rab ntaj uas loj heev. Ces lub sij hawm no lawv thiaj li tau los sib tawm tsam nyob rau hnub uas kawg nkaus ntawm no lauj, uas yog hnub thib cuaj kiag. Ces thaum lawv sib tawm tsam sib tawm tsam ua li cas Laj Lim thiab Tooj Xeeb nkawd sib tawm tsam ces txog thaum kawg Laj Lim thiaj li tau tawm tsam yeej Tooj Xeeb lawm. Tiam sis lub sij hawm no ces Laj Lim sab kawg nkaus li lawm lauj, ces Laj Lim tseem yuav los mus tawm tsam nrog rau Tooj Pov thiab. Tiam sis lub sij hawm no ces Tooj Pov yog ib tug uas muaj txuj siab heev li, vim Tooj Pov lub dag zog los loj thiab nws nqa rau ib rab ntaj uas hnyav kawg nkaus. Rab ntaj ntawd twb tsis yog hnyav xwb, tseem ntse thiab. Ces yog li ntawd thaum no ces Laj Lim sab heev li lawm. Laj Lim thiaj li tau los mus tawm tsam nrog rau Tooj Pov lauj, ces nkawd thiaj li tau los mus sib tawm tsam nrov fij fwj rau qhov ub qhov no. Ces thaum no txiv huab tais Laum Tej thiab cov tub rog Fab Kis lawv los yeej saib zom zaws thiab xwb na. Nrog rau cov toj xeem sawv daws los kuj tsis tau mus tsev thiab, vim tias txoj kev sib tw no ces lawv yeej tua nqaij thiab lawv yeej ua koom txoos ces lawv yeej noj nqaij haus cawv saib cov tib neeg uas los sib tw no xwb. Ces yog li ntawd thaum no Tooj Pov thiaj li los tau los tawm tsam nrog rau Laj Lim os, sib tawm tsam sib tawm tsam ces txog thaum kawg nkaus lub sij hawm no ces Laj Lim raug sab kawg nkaus li lawm lauj, ces Laj Lim yeej tsis nyoo swb li thiab. Ces thaum no Tooj Pov thiaj li tau muab Laj Lim nqa kiag, muab ntaus ces sab heev muab nqa kiag rau saum taub hau, thiab hais tias tam sim no peb pab pawg uas yog kuv yog Tooj Pov yog tus sawv tsev nyob rau ntawm peb pab pawg no, zaum no peb pab pawg no yog pab pawg muab yeej lawm. Yog li ntawd peb yuav tsum yog cov uas tau los ua txiv huab tais, peb tus thawj toj xeem yuav yog tus uas tau los ua txiv huab tais vaj Hmoob txuas mus ntxiv lawm yav tom ntej no ntag. Tiam sis lub sij hawm ntawd ua li cas txawm hnov kiag lub suab hu hais tias, Tso tso, tseem tshuav kuv yuav los tawm tsam thiab yuav los uas sawv tsev tas txiv huab tais los yog hais tias yuav los sawv tsev tas uas tus tij laug uas Laj Xeeb lauj. Ces thaum ntawd lawv saib zoj ua li cas muaj ib tug hluas, ua li cas tus hluas ntawd yog ib tug hluas hnub nyoog qhov niam muaj yog 15 xyoo xwb. Tus hluas ntawd hnub nyoog tseem me heev li, tiam sis nws qw nrov nrov hais tias, Tso tso, tam sim no tseem tshuav kuv, kuv yuav los mus sawv tsev thiab tas tus tij laug uas yog Laj Xeeb ntag, uas yog kuv yuav tsis cia nyob rau lub zos ntawm no, yuav cia rau lub zos ntawm no uas yog cia ua lawv ua yog tus swb. Ces yog li ntawd thaum no Tooj Pov thiaj li tau muab Laj Lim tso nrov poog rau hauv av thiab hais tias, Tus me nyuam Kab Yaus, koj hnub nyoog tseem me thiab kuv saib koj twb tsis tau tso mis, yog li ntawd koj tsis txhob los rau ntawm lub koom txoos no, yog koj tsis xav kom kuv muab koj nqa ntsej rho. Ces yog li ntawd tus me nyuam hluas los yog tus me nyuam tub ntawd thiaj hais tias, Tsis tau, lub zos ntawm no yog lub zos uas tshwj xeeb thiab tsis tas li ntawd los kuv yuav los pab lawv na. Ces yog li ntawd tus me nyuam hluas ntawm no nws thiaj li tau los ti nkaus ntawd ces nws thiaj li tau dhia nrov fwj ncaj qha mus rau tod lauj. Lawv saib ua li cas tus me nyuam yaus los yog tias tus me nyuam tub ntawm no muaj txuj siab kawg nkaus li. Tus me nyuam tub no mas nws dhia mas txij nkaus li lawv tej taub hau mas ya nrov fij fwj fij fwj xwb. Ces tus me nyuam tub ntawm no tsis yog leej twg, tiam sis qhov tseeb tiag lawm tus me nyuam tub ntawm no ces txawm yog Tuam Feej tus tub uas yog tus ntxhais Nkauj Hma tus me nyuam uas yog lub npe hu tias Lis Feej. Ces yog li ntawd lub sij hawm 15 lub xyoo dhau los mus no, ces Lis Feej os hnub nyoog twb muaj yog 15 xyoo lawm. Ces yog li ntawd tus tub uas yog Lis Feej no nws thiaj li tau nqis los rau hauv zej hauv zos no, txhawm rau qhov yuav los pab nws txiv uas yog Tuam Feej lauj. Ces yog li ntawd lub sij hawm no ces kuj ua rau txiv txiv os txwv zos uas yog Tuam Feej thiab cov thawj tswv nroog lawv ces yeej yoob tag hais tias yog vim li cas ho muaj ib tug me nyuam yaus hnub nyoog me me los tshwm ntawd. Ces yog li ntawd lawv kuj tsis pom qab yuav ua li cas thiab. Ces Tooj Pov thiaj hais tias koj tus me nyuam ka yaus ntawm koj hnub nyoog tseem me tag npaum li no, yog li ntawd kuv yuav muab koj nqa ntsej tsho rau cov uas kev txwj laug neeg ntawm no saib thiab seb. Thaum no tus me nyuam tub uas yog Tuam Feej tus tub uas yog Lis Feej na, tiam sis lub sij hawm no ces Lis Feej los txog hauv zos no, Tuam Feej yeej tsis tau paub li, thiab Lis Feej yeej tsis tau paub hais tias Lis Feej txiv yog tus twg. Nws tsuas hnov nws niam qhia rau nws hais tias nws txiv lub npe hu tias Lis Feej, Tuam Feej no xwb na. Ces li ntawd Lis Feej os thiaj li tau los tawm tsam nrog rau Tooj Pov lauj. Ces lub sij hawm no Tooj Pov thiaj li tau tsawv nkaus nws rab ntaj thiab ruam tib laig tom tuaj mus xwb ces ua li cas tus me nyuam tub ntawm no dhia txij nkaus Tooj Pov caj dab thiab ncaws nrov nrib nreeb nrib nreeb rau Tooj Pov rab ntaj, ua rau Tooj Pov rab ntaj ces poob nthav rau av lawm lauj. Thaum no Tooj Pov thiaj li tau ntaus kiag nws lub xib teg uas yog lub nrig muaj zog thiab lub xib teg nrov fij fwj npij nphooj tom tuaj mus. Tus me tub uas yog Lis Feej ntawm no thiaj li maim dhau plaws thiab nws thiaj li tau nyooj lawm ib lub suab txawv tsis txawv, qw nrov nrov li ib lub suab neeg xwb tiam sis mas tsis thooj li suab neeg pes tsawg. Ces thaum no tus me tub ntawm no thiaj li tau dhia ceev thiab xuas nws sab xib teg thiab ntaus nws lub nrig tom los mus nrov fwj los mus rau tom uas Tooj Pov lauj. Ua rau nws lub xib teg los mus tib teb Tooj Pov lub hauv siab ua rau Tooj Pov qhau pes coog, ua rau Tooj Pov vau nrov toog rau hauv Tooj Pov sawv tsees xwb ntag. Thaum no Tooj Pov sawv tsees xwb ces ua li cas tus me tub uas yog Lis Feej ntawm no twb dhia sab pem no los mus lauj, ncaws muaj ncaws nws lub xab ko taw ces nrov fij fwj fij fwj pem no los mus xwb. Thaum no ces Tooj Pov thiaj li tau muab nws ob sab tes los mus thaiv ces nrov npij nphooj npij nphooj npij nphooj tag nrho. Thaum no ces tus me tub uas yog Lis Feej nws thiaj li tau nplawm nws sab xib teg tom no tuaj mus lauj. Thaum no tus me tub ntawm no mas lawv saib ua li cas ya li ya thiab tsis tag li ntawd los muaj txuj siab kawg nkaus li lauj. Thaum no ces Tooj Pov saib zoj ua tus me nyuam yaus ntawm no tsis yog ib tug neeg uas dog dig kiag li. Ces yog li ntawd lub sij hawm no Tooj Pov thiaj li tau txheev tag nrho thiab siv tag nrho nws tej tub ntsuj thiab nws thiaj li tau siv tag nrho nws tej cuab yeej los mus tawm tsam tus me nyuam tub ntawm no. Nkawd sib tawm tsam tau ntev kawg nkaus tsis muaj tus yeej tus swb. Thaum no tus me tub ntawm no nws thiaj saib zoj tias tsis txhob cia kom nkim lub sij hawm lawm. Tus me tub ntawm no nws thiaj li tau ntaus nws lub xib teg uas yog xib teg hma dawb muaj zog tod tuaj mus lauj, nrov fwj tuaj mus xwb ces thaum no tus yawg Tooj Pov nws thiaj li tau ntaus nws lub nrig tod tuaj mus nrov nphooj qhov xub ntab tag nrho xwb ces tus me tub ntawm no nws ya plaws tom no los mus thiab ncaws tib teb rau uas Tooj Pov lub caj dab ua rau Tooj Pov ces kev lees thiab vau nrov toog rau hauv av. Tooj Pov sawv tsees ces Tooj Pov ntuav ntuav ntshav thiab sawv tsis taus li lawm lauj. Ces thaum no Tooj Pov thiaj li sawv tsis taus ces thaum no txiv huab tais laum tej uas yog txiv huab tais Fab Kis ntawd thiaj hais tias, zaum no paub tseeb hais tias lub nroog uas yog tus tswv zos uas yog Tuam Feej lawm, lawv lub nroog no yog lub nroog uas muaj yeej lawm vim lawv muaj cov mej zeej uas muaj txuj tshaj plaws li na. Lawv cov mej zeej mas hnub nyoog tseem me me xwb los yeej muaj tsab peev xwm los tawm tsam tau. Yog li ntawd txuas ntxiv tom ntej no mus tus uas yuav los tau los ua txiv huab tais Vaj Hmoob ntawd yog txiv huab tais Tuam Feej na. Thiab tsis tas li ntawd los yuav muab txiv huab tais Tuam Feej tsa los ua ib tug txiv huab tais nyob rau nej sab teb chaws Hmoob lawm no. Thiab tsis tas li ntawd txij hnub no mus lawm yog tom ntej kuv txiv huab tais laum tej uas nyob rau sab teb chaws Fab Kis ntawm no yuav tuaj pab nej sawv daws. Thiab tsis tas li ntawd los kuv zoo siab ua phooj ywg rau nej na. Ces yog li ntawd nej txhua txhua tug yuav tsum nyo qab tswj hwm ntawm txiv huab tais Tuam Feej na. Ces yog li ntawd lub sij hawm no lawv thiaj li tau muab txiv huab tais Tuam Feej los yog muab Tuam Feej tsa los ua txiv huab tais Vaj Hmoob lawm lauj. Ces thaum no txiv huab tais laum tej lawv thiaj li tau npaj zoj zeeg thiab npaj zoj zeeg thiab lawv rov qab los mus lawm. Ces yog li ntawd cov tuaj xeem no lawv thiaj li tau nyoo swb thiab tsa txiv huab tais uas yog Tuam Feej los ua txiv huab tais Vaj Hmoob lawm lauj. Ces yog li ntawd lub caij nyoog los yog tias lub sij hawm no tus me nyuam tub ntawm no nws thiaj li tau zoo siab kawg nkaus li uas nws los pab tau lub nroog los yog tias lub zos ntawm no lawm thiab. Ces yog li ntawd Tuam Feej thiaj li tau mus nrog tus me nyuam tub ntawm no tham hais tias, me tub, koj nyob rau qhov twg thiab koj lub npe hu li cas, cas koj yuav muaj txuj ci zoo ua luaj? Ces tus me nyuam tub ntawm no nws thiaj li tau teb rau Tuam Feej hais tias, nyob zoo, kuv lub npe hu ua Lis Feej no na. Kuv tsis paub hais tias kuv nyob rau lub zos hu li cas, txawm kuv qhia nej los xyov nej puas ntseeg, tiam sis kuv niam hais tias kom kuv los mus nrhiav kuv txiv, yog li ntawd kuv thiaj li tau los mus nrhiav kuv txiv xwb. Yog li ntawd thaum no Tuam Feej thiaj hais rau nws tus me tub uas yog Lis Feej no hais tias, tus me tub, yog li ntawd es koj txiv lub npe hu li cas? Ces thaum no tus me tub uas yog Lis Feej ntawm no thiaj hais rau Tuam Feej hais tias, Kuv tsis paub thiab, tiam sis kuv niam hais tias kuv txiv lub npe hu ua Tuam Feej no lauj. Es yog li ntawd kuv ib tsoom niam txiv nkauj muam phooj ywg cov mloog sawv daws, es nyob rau Tuam Feej ntu plaub kuv muab tham coj los xaus tseg li no ua ntej tso. Ces kuv mam li ho npaj thiab rov qab tham txog ntxiv nyob rau ntu tsib tom ntej no seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es yog li ntawd kuv thov ib tsoom niam txiv nkauj muam phooj ywg cov mloog sawv daws nyob thoob plaws lub qab ntuj no, thaum koj los pom kuv zaj dab neeg thiab kuv tshooj channel no lawm, thov koj ho pab tiv tam thiab pab mloog ua kev lom zem ua ke nyob rau saum huab cua no thiab. Es peb mam li sib ntsib nyob rau ntu tom ntej seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog npaum li cas na. Qhov niam yog ib tug uas los ua YouTube tshiab thiab tham dab neeg tshiab no xwb ces txawm tham tsis tau zoo npaum li cas los nej txhob xav li cas thiab. Es yog li ntawd ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj, es sawv daws nyob zoo.